alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái bála asó buli yóre. Añí yián tukkán message icára di diya 4 minit 34 sekend. Ere hotá hoódde manúic yó onora abase sinnó na manúic ibá honnúa. Manúic ibá ye, e message yiánor uottú yián ekkán Burmese leká Maungdaw Daily News or ekkán hóbor asé, yiánore torjoma gorédde. Foila cúrur maze ziyán Gúnafarattu dase Mog bagi ókkole dómki diyé de, Gúnafarar maze tuáñra farattu manúic zogói, Rohingya ókkol, zodi no zodde óile, zará fai tará guri guri diyum. E Gúnafarar maze dase tuni óile ase, bilor maze tará rambu mari roiyé. Buzónne? Yar baade, yián hotá borabor hoiyé. Yar baade óite ere zin lekkín ekkán no hó manúic ibáye ki hoó dóijje? Hoóde ARSA re bad de lotte yi. Baade ARSA re zin support goré in tái faribó, ar gún tó goi en hoiyé hoiyé. Aró wagaira, wagaira, wagaira hotá ar Naicong. Ar Naicong maze asé hodún manúic accíl, ar hodún asé, ARSA support goré in tái faribó, no goré de in tó goi, en hoiyé. Hoóde, ARSA zoriya, en óiye, on óiye, hotá in de ekkán no leké. In de ekkán no leké. Foila cúrut Gúnafarar hotá hoiyé. Tui yián hoiyé, en nicóttu zendilla dekké. Gúnafarar mutallek, Naicongor mutallek, Nesa Nuhi ki hoiyé inor mutallek. Nesa Nuhi ore Mog bagir dase, Kainzukaye attack goijjé de yar age, inor mutallek. Nesa Nuhi ki hoiyé amoto Mog bagir Kainzukare. Tui er zendilla ki no hobi? Tui no hoiyóre ARSA re bad de de, ARSA re support gorí táke de, en de, on de, ARSA hoó de, in de, en de, on de. In, endilla manúic, inor zoriya Rohingya hándilla madde. Mog bagi tar baf óiye de Mog bagi engur zulum gorédde, Mog bagi tar ma boin engur zena gorédde, hotá hín no hoi. Ite barbar ARSAr uore ARSAr hotá de ekkán no leké, ekkán nam uddá no leké ARSAr. Uggwá horof uddá no leké ARSAr. ARSA, ere ARSAr hóbor hoó de, hoó de ere, ARSA re hóraf banaiye re. In manúic, in hono abase sino no, tuáñra añí manúic ibáre sini, abase sini, namo zani, bekkún zani. Manúic inor zoriya Rohingya honodin cánti no óibo, bazi ókkol, buijjó né? Ere part part gorí lekí diyé. Gúnafarar maze manúic dómki diyé de, farattu dó goi, tuáñra zodi no zodde óile tuáñra guli goijjum, tará bái tari. Manúic Gúnafarattu neeli giyói. Gúnafarar maze thamu mari roiyé. Ei yar age Naicong. Naicong tui emira gori dase dómki diyé, nam tui kissú mara neeli giyói. Naicong mane tui hoó de beci bák, tabbe ókkol. Yar age military tabbe gori goijjé, ehón Mog bagire tabbe gori goijjé. Buijjó né? Te kissú manúic dómki mane neeli giyói, ar kissú manúicore, maincé Mog bagire dase, boba gori ere, tará dase sainsa gori gori, kissú manúic tiañ di boice de accíl de bútore. Ki gore? Neeli giyói abbar. Tuáñra neeli zogói hoiyé. Ekzon uddá no zai farat. En hoó farattu Mog bagi ókkol bekkún neela diyé. Buijjó né? Te ene ere lekí de. Te Nesa Nuhi ki hoiyé abbar? Tobe Mog bagir zin hélaf ókkol age lekí luwan, Nesa Nuhi Mog bagir zulum gore hoiyóre, añí de onora torjoma gori dilam. Nesa Nuhi ore dase Mog bagiye, Kainzukaye dase attack goijjé. Misá hotá in hoó de, in hoó de, misá hotá hoó de hoiyóre. Mog bagir zulum no gore hoi. Te abbar ehón Nesa Nuhi hoó de hondilla. Mog bagir Kainzuka tui yar age añáre attack goijjé ri. Mog bagir zulum gori hoilam de yián maze. Tui ehón ki hobi? Tui ehón juwab asé né? Tui ehón ki hobi? Gúnafarat tuáñre durai zaite hoiye, Naicong tuáñre zaite hoiye, Mog bagi durai de. Tará lutfat gore. Tui ehón motálib tui ehón ki hobi? Ehón misá hotá hoi ar hoibi né? Yián uddá lekí re. Ar Gúnafarar maze 73 gán buli gór accíl, 500 zon manúic accíl. Ítarare dase farattu neeli zaite hoiye. Hín na lekí de. Hín na lekí de. Hín no hoiyóre, ARSA re bad de din honnúa lekí, ARSA re support gore de, ta gori beyan hoiyóre hore lekí ere. Te inkala, inkala, manúic ire, ila ulta sida kala, koumor dormiyanar maze asé, fasad ókkol, fitna ókkol golai der. Pura Rohingya ókkole hotá báfi zai de yián. Burmese fori zai manúic, thousand manúic zai de. Maungdaw Daily News ottu ki lekí de, onora fori zai. Manúic ibá mato de 4 minit 34 sekend, message yián uottú yián lekí. Ki lekí de só sai. Ibá hoó de hotá ibá ekkán lekí né. Bana sirif Gúnafarar hotá ekkán hotá hoiyóre ibá. Naicong ore tani ibá fara usman ni ibá. Naicong ore fara ibá aijjar hóram no. Military zomanat military tabbe gori zedún asé bekkún Naicong ottu. Bála manúic tai bála manúic hoó de no. Buijjón né? Naicong ore zin yar age sorkar manúic ókkol zin, mane buzi ókkol, elan dol ókkol accíl, bekkún military tabbe ókkol. In beci beci military loire, sainja gori gori, bama gori gori, maincóre zulum goijjé de asé. Buijjó né? Eto lagai de jildi. Te ehón Mog bagi loire, bama gori gori manúic hodún accíl. Mog bagi fara uri de dómki di diyar age buijjó, Naicong ottu. Te kissú maincé Mog bagi loi dóde agor dile military zendilla bama goijjil, iyar Mog bagi loi bama gori kissú manúic accíl. Hín ore dómki di zaibo illa. Hín asé hono kissú baza nai. Manúic ibáre thani ore ARSA loi zargói. Manúic inor zoriya fura Rohingya koum cánti no fadde bazi ókkol. Abbas Hussain manúic ibáre hon no. Añí bekkún zani, ibár Abbas Hussain ni, ibár nam ó zani, baf dadar nam ó zani, ibár hom barari no sini. Nan ki manúic ibá. Buijjó né? Eddur hoile onora sini, añí nam hoibálla no sai. Endilla manúic inor zoriya Rohingya koume cánti no faiyo, mumkin no faibo. Buijjó né? Inor hotá no fúnile añí hoi de. Tuñí torjuma goró, torjuma no goriba. Ehón hoiyóre tuñí koumoré asé, ere zin no leké, zin no hoói, hoiyóre ki koumor duniyar maze ki bútore sóddo tuñí? Hot gori bole sóddo na. Tuáñra Arakanor zomin no gosó zone lati mari asán tuñí elai diye de. Bodmac ókkol. Zena gori de farattú de, tor fara maincé hoó de. Zena gori ókkol. Ki koumor tuáñra ki bála bála ki bútore sóddo de. Koum tuáñra no sine buijjó niki? Wallahi lazim, e manúic ine, endilla manúic zedún asé ine, koumor cánti no sai tará. Koumor cánti tará no sai. Inore, Rohingya koum, Rohingya zuban loire inore job de din, bála de de. Rohingya zuban hoile buzó to. Rohingya koum añára no zani sai, Rohingya zuban añára no zani sai, hoi no fari de. Inore Rohingya zuban loire job don sa. Cúkran bái, bura no maniyo, beci dur lagi, ibar hotá in fúni fari, zin ore no lage in hoó de yián Allah buli. Hóbor yián de asé Mongdo Daily News hoó de media híba leikké de hóbor. Hóboror maze mul hotá leikké de, Februarir 1 tarikor din Hasina baade Gunafarat honó manúic táki zaile goi, honó gór táki zaile goi, inore guli maribo, en hoiyóre de asé. Warning di giyé, en leikké. Yar age fúnilam de, Gunafarat maze 49 gór asé. Kintu 37 górore Gunafarar mosjid, Doinfarar mosjidor yomma zaga diye. Zaga mafi diye, yomma tora basa bari táko en hoiye. Baki 14 góror aijjó no de, hínore dibo mane hílle ariya. Toi fore zai fúnlam de, uin ore zaile goi 14 gór hín de asé farat tái farer, ítara tiya foicá di no laibo gori roiye. Hén fúnilam. Hiyar baade fúni, hiyar baade hóbor yián aiccé de eriya. Toi honó ki farar loi zugazug gorí só, hotá iín hoddúr sóiyi. Iín hoóin de cótan ókkol, cótanir zoriya ham iín ói aiccé de eriya. Yián añára zani de, bout dhoilla hotábattá zanir. Bout dhoilla hotábattá zanir. Yahá tak ke illa hodún hotá fúna za de. Bar gorí zurur bar loi bát loi zadde. Faáror uzu gom salon sulon loi ero, sólo gusso, goro gusso. Gura gusso, durus murus fálana loi ero, mikká loi zadde, hintu tara Moge dóijje, hé na hodún hóbor aiyér. Híyan Allah fara tuli der, hé na hóbor. Ar hodún hóbor de ki nai, jingi de asé, añára beggúne, te, ARSA gorí yián hoiyóre de asé, ekrar gorí de, abar híyan asé de tulis. Ó dile hotá de fúnis. Ar hodún hóbor de ki farar komiti ókkole tawon no lodde etolla tulis. Mousum ehón fúnir de. Mog bagiye uiththé hoiye. Hé, hodún añárar manúic asé de ARSAr, ARSA hoó de ítara ariya. Ítara no uiththé. Hán hoiyóre de asé. Zor diye. Toi híyan de asé Mog bagiye zainni. Mikká zainto. Ede hóbor, ode Mongdo Daily News e likki, ar bono, EN, ode ekkana likki, likkil. Ze umman za asé maramari óiye Mog bagi loi. Mog bagi loi de hoiye, Gunafarar de asé basai loi. Héngori hóbor likkil. Hín Moge de hoicce. Tóile ar basite dibo né? E lekóiye beci, hoóiye beci. Añára zin de asé zibon zabon, nizor zibonoré borbad di, nizor thaimoré borbad di, nizor de asé foicá fori borbad di, fararé basaibálla cesta gorí, fararé basailam. Hé fara yar tonno tonno ói zargói. Pension hoó de yián 2016 dec hóraf ói accíl, 2012 loisí dóro. Honó manúic uggúa de asé hókumotor asót de bagi farir asót no more. Honó ekkán fara no fore. Mamela hín loi honó uggúa manúic lamba thaim ziyól no fore. Tablet mobile zin ziyól foijjé hín de tarár hásiyot. Hé ekkán zagaré yián asé Gunafara. Ekkán gór fura no de, uggwá manúic no more, uggwá manúic lamba ziyól no fore. Sur dahait hodún ziyól no fore ki? Na, ze sur dahait no accíl, yián sinta goró na. Te ekzone asé de hín hotá maincé hábar di fele. Gomor fúañti tákile gom ói zaibo. Te cánti accíl, ocánti gorí dila. Bálai gorí ókkole. Te beci ocántir hotá. Faragan ocánti gorí di faijjé Allar rahmote. Bála manúic ókkol asé añárar farar mazé.